weithiau CAB Gwynedd. Rydyn ni'n gallu darparu cyngor tai i rai sy'n wynebu colli cartref neu'n ddigartref. Os ydych chi'n cael unrhyw problem gyda eich landlord, da ni'n gallu helpu pobl gwybod eu hawliau. Rydyn ni hefyd yn gallu darparu cyngor ar budd-daliadau a gwneud asesiad i chi. Felly, os ydych chi'n cael trafferth gyda'ch rent neu angen help i neu saff bod chi'n hawlio popeth rydych chi'n cynnwys i, felly ni'n gwneud asesiad budd-daliad i chi. Os oes angen i chi gysylltu â ni, gallwch ffonio ni ar 08 250 57 neu cerwch un gwefan a llenwi ffurflen ymholiad ar cabgwynedd.cymru/cysylltwch. Diolch.